Bortomane je probojje odang makkon probojje bondo guri dongor. Kiya? Buddho dhormo sohoj hoda noi. Buddho dhormo no paribi ar. Mui degongotte. Karon obidya loi jodi probojje oi, trishna loi jodi probojje oi, te ene dukko pebo, te ene pap pani guribo. Te Buddho dhormo onor upor bodnam, te kolonko oi jabo goi. Te obidya hoi guri, trishna hoi guri, jodi probojje ole, te sot dugottun te mukto obo, te porom suk nirban lab guri paribo. Hajei Buddho dhormo hoda hoile no paribo. Te mul hoda Buddho dhormo mui tomare hoi dong. Pap dhormo loi suk guri no paribo ekkan, ta dhormo, obidya trishna ni loi suk bhog guri no paribo ekkan, diyan. Juro guri tana ta dhormo. More sere sere borgo mile bichar goron. Bhante mile ni bhante pare ne no pare? Bujoj? More pare. Tattun jodi gyan thai, morottun jodi monot no pore, morottun jodi soge no dege, pojojo no dege, no loi, no thai, paribo ni bhante. Bujoj? Ar jodi milebo jodi monottun posondo gore, dol dege, monot pore, tahole te nek lobo, borbat jebatta noi. Te tahole mile nirban jebar hoda hongotte, bujoj? Te motte ene nirban jai. Te jodi morot mile hun jodi monot no pore, sogodi no dege, posondo no oi, te jodi nirban jei paribo. Siyan olode gyan. Orthat mileboi morotto monot no porer, morottoi milebore monot no porer. Ei je olode hi gyan. Te utpula borna. Te birat dhoni manjo ji, osadhyo dol mile te. Raja puoi bo siyon. Dhoni manjo puoi bo siyon. Mui no jem gor bo, ta pore hoide. Ha kiya? Mui no parim gor bo jai. Raja puoi. Dhoni manjo bo siyon, te no jai. Hoide mui probojje om mui. Te ta pore hoide deo goi. Te probojje oi ek saptahe orhatto lab guri pelle. Ekko ogro sabikar moddhe gonyo oye, bujo? Kiya? Tattun monot monot no pore, posondo no oi, ei. Tahole ekko te nirban mile motte kenjang guri jan. Ar tumi iye bolo yo. Milebore monot pojje, dol lekkiyo, ena loiyo. He, ta iye bo, ta iye, 1000 na hubore monot pojje, dol lekkiye, ena loiye ji. Judi monot no potto, hora! Dol no dedo, lulun na lulun go. Bujoj? Tahole nirban jedo sele, khegar judi nirban diye sai. Te Buddho somoy moddhe jane orhotto oyon dega jatte, bekko rajar puo, dhonir puo. Bujoj? Abar mile uno, raja ji, dhoni manjo mok, dhoni manjo ji, se mile orot oyon egun. Sadharon mile noi sigun, bujoj? Te tara eto boro raja ji, dhoni manjo ji, poroma sundori miliya. Tara neng loi tara orhotto oyon de, bujoj? Te ei sadharon mile no paribi ar. Tumiyo no paribi ar. Te boro mane ni pare. Te sogodi no de te. Monot no pore de. Bujor? Giri gari uri dokke dai. Kira sogodi hom dege de, bujor? Te jara nirban jegiyo, tara uccho akankha, uccho mona tha puribo. Uccho akankha to mane hi mui ujonye udim. Uccho mona to odola udim. Jara niso mona manuj, nimmo akankha, tara no paribak nirban je. Bujor? Ei jikke mui pura pangor no jangor, lajangor, kiya? Buddho dhormo sadharon dhormo noi. Bujoj? Eta Musulman yo hon, Hozorot Mohammod te gorib manjo puo. Jisu te yo gorib manjo puo. Buddho do rajar puo. One hona, amar Buddho hoile rajar puo. Un do gorib manjo puo. Bhat hei no parong je ujon de tara hon. Buddho hi bhat hei no patte? He? Te hi bhat hei no patte nahi? Bhat hei par, te kiyo gojje de. Bujo? Ei je te Buddho, te rajar puo probojje oinei, Bimbisar raja sagol boli der. Te Bimbisar raja hotte, "Maharaj, ini hi goron?" Hoide, "Putro kamona gorongor." Hoide, "Mottun puo sa no hon, puo sa hoibatte, iya, sagol dali dette. Sagol, sagol." Te hoide hotte, "Na," hoide, "igun hoide dali no dik. Igun dali dile toro hoti obo, pap oi jebo goi." Ohingsa bani suni niyai, te huji oye Bimbisar. Ei jot mui degongotte, te Bimbisar raja bijar gotte huji oye niyai. "Tui honna, mui do tore no sinong. Eriye hul ranga habor bereye. Tui hi? Mui do tore no sinong." Bimbisar raja hi hotte Buddhore? "Mui do tore no sinong. Eriye hul ranga habor bereye. Te siyot te hotte, "Suno Noropoti, heri jiber durgoti, asiyesi ami ei gyan onnesone, rajobongse ekok nondon, sirorotno dhon, asiyesi tobose ami pelasom, pesi tejiye." Muiyo rajar puo hotte, rajputro ekdom sompotti hel, dol mok hel, dol mok pele icchong. Te Bimbisar raja huji olo. Te raja bo hoina jam puri sette, te Bona Bhante bari bari bujei di. Ei, e pangor no jani bujoj. Te hobakke, bhat kheno bine sagor iye, bhat kheno, bhat khe bhat khe. Bujoj? Ei, ene, ei yo orodo oi paribo. Nirban jei paribo, kintu manjore desona guri patto noi. Bujor? Manjore desona gotto ole ekbar mui jiyonge Changma janye upojukto manuj nei. Obosso Indianot thebak Hindu, Burmat thebak, ekbar ma bap uccho sikkito, so tala, atto tala building, ma bap MA PhD, bei bon, bek uccho sikkito. Ei je tumi MA PhD doctor je thaor oi, ei jibe ekka sobi dile, o babi to sadharon manuj noi. Te idu bekkun gorib, mui thagotte mui lajangor, te gorib, goribottun unnoto kene oi? Ekmatro sroddha. Sari ajjo biswas golle, sari ajjo gyan dile te unnoto oi, te dhoni oi. Tumi sari ajjo biswas goro, kormobol biswas goro, ebong gyan loi thago, tahole unnoti obo, tahole dhoni oi pariba. Oi ebe sadhubad, sadhubad.